эцна кхуза даха динчу, хӀокху чалха юкъара дӀабахана майрачун клуб дара. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Вай сийна волчу Делан дуьхьа кху дахка нийят дина вай хьадоьдучу Некъа яьккхинчу Делан еза цӀе яккхар, тӀекинчу вай нахана бен кхуза хьадаьхкина вай динчех зуькарлонах, ког тохарехь, куьг тохарехь, тӀера даьлча, хьацарах, бадар яьлча, Ӏамарах, алалахь, Ӏулилахь алар, Делан пайхамар, вешан устаз, эвлаяаш хьахбар, бахкар хила болуш болу мел ял, оцу веза сийлахь волчу Дала шен къинхетамца лойла вай. Амин. Сийлахь элчан Мухьаммад пайхамар. Цунах хӀотта а велла вешан устазан Хайри Киши Мубарик Хьажин бен. Делан элчанан устазан тӀера ваба бетта шайх, эвлаяаш, устаз. Элчан асхьабаш, устаз ден. Делан элчан устаз Хьажин каро вай шен дуьхьа гулделла долу Тамарин син совгӀат дина Дела. Делан мулк дай Тамара аьлча, Катина а белли вай, Сайламзатна а белли вай. Иза Хьажина а белли вай, Делан Хотина а белли вай, Бийсвалтина а белли вай. Мухьардина. Делан Мухьаммадна, Мухьардина. Делан хьан Бийсвалти йош, верас бош, кегий баккхий вакхар эхарт бохуш. Делан вахийна а белли вай. Кегий баккхий вакхар эхарт бохуш, синош кхарна бала хилла болчу меттиге, зударшна, божаршна, кхеран цӀийнан охӀлун дара. Делан кхеран несвица яхьа тӀе царна бала хилла болчу меттиге. Делан вайга салам-маршалла дуьхьа весеташ, схьа а бохуш вай шайга салам-маршалла дуьхьа весеташ, дӀа а бохуш вай, дуьнен чу эгӀаре бина вай мукъ важа. Делан мел бала верш, тӀаьхьа Дала сибар ма хилла, бусулба важа, нижар, верш, гӀаза ваш. Делан пайхамар веш, устаз, эвлаяаш хьабарехь вай, безам болуш, ладоьгӀуш болчу дешна. Дела веш массеран дайшна, нанаш мел веш, веш бала хилла, бала кхачош, Делан элчанан веш устаз Хьажи лаам бина цаьршинна кара дӀабелла. Весел валле, тхан ешнар меттахӀотта бан, метталар къобал бан, нуьре бан, хьайн къинхетамца мел аса Тамари йоху мел кхаьбна. Ас бела, ас хьалхалар, ас хьалхавита, ас хьалхалар, дикна мулк ясава. Амин. Хьайн къинхетамца хьайн дуьхьал даьхкина царна гечде, хьокъун боккъуш хьайн дуьхьал даьхкина суна гечде. Амин. Мухьаммад умматан къилбан охӀлун хьайца дов доцуш бан гечдар дина вала. Амин. Тахана дуьненахь, кхана къематдийнахь хьайн сийлахь элчан умматах дай тхо юьхьӀаьржа яла. Амин. Амин. Алхьамдулиллах. Амин. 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 Пена тата. Амин. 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 Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла дӀахьийта, везан Дела. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла дӀа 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 везан Дела. Ва Ӏалайкум ассалам. Делан салам-маршалла хуьлда даийтинчу деанчу, дӀаэцчу хидман Мухьаммад Юсуф массарна. Кхузахь дӀасадаханчу вовшахкхетчу вайгара массаьргара ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла дӀа везан Дела, дицлахь деза. Дела, хӀитта а дара. Дела. Дика ву, дика Деле хьахийна, пайхамар хьахийна, вай устаз.